Is me se in Gabhann, tá mé 17 bliain d'aois, agus bhí mé obair in Anam go Úna. Na raibh mé an gradam ní raibh mé ag dúil leis, but bhí mé ionach sásta leáil. Just is bralam a bheith ag obair le daoine pláistí, so just doscail sé chuid bór dorsaí dún. Nuair a bhí mé an Anam, d'obair mé an sin ar feadh chuig bhé thar an saoire le lena agus cíbh. Leis an traenáil thosaigh amach ag sóisialta lena airgid an dóigh le díleil le customarí agus an dóigh le caifé agus buanna. Ag obair an Anam, dólam mé cuid bór scileanna difriúla. Dólam mé an dóigh le díleil le customarí, caifé anna agus just an dóigh ceart le bheith glóirt le customarí. Leis an taithí bhfuair mé ó Anam, bhí mé albalta fóstáil sa cultalan, d'obair mé ag tosaigh Bliana. Anois le Anam ar an céirín, bíonn muid ag oscailt de na fáistí, so bíonn mé chéan agus coppla obair a daoine Jónacha eile ag obair stíon ag deanú seachlaid teach de na fáistí. Bhí mé an taxásta an gradamáil ní raibh mé ag dúil leis, but bhí mé an taxásta leis. Tá sé píosa bug isteach nuair tagam caride isteach tá ceannacha a gcónaí bíonn seo, so nuair tá sé sin an seo tá sé píosa bug neilm just isteach. In dhéan gradamáil bhí mé ag smaoinniú faoi cé raibh mé géir dheanú leis. Tá mé géir chóirtearás ag an phobal Gaeilge. Mar gheallar seo tá mé géir bheith obair an Anam níos mó agus sa cumanóige nuair bhain muid an fórgneamh nua.